nakalabay nga bulan, nakita kita ha social media ha mga bulig gan waray ha iba-iba nga sektor nga naapektuhan ng pandemya. Sugadin panhatag hin disinfectants, PPEs, food items ha aton mga frontliners. Patinaan panhatag in relief packs, emergency employment ha mga nawarayan hin trabaho. Pero ini nga akong programa, waray ini panhatag hin pagkaon or kun ano-ano pa. Huwag seryosohin, good vibes la! Ito ba nga Emily's Life? Maupay! Maupay! Ano? Atim tuyo. May daniyo ice. Mayada ano? May sa ano? Kaya mapalit ako. Mayada, tag-juice. No! Sana all mahal. Ano? Mayada tag-juice. Sana all mahal. Sus. Di fit lugod. Man, kita ka. Napirdi lugod ak. Ano, mapalit ka diri. Okay? Di rin na lang. Mamahal matiyo ice. Ito ba nga tendera nga napakamaaram? Pati ultimate iusura maaram? Opay. Te, papalit na daw, te. Ano? Te, may daniyo. Asin na yung paminta. Ah, asin, paminta, toyo, suoy. Haram. Maram ako di usura. Adobo ano? Diri ka, te. Paksyon. Ito ba nga ginliliko-liko ni mo't istorya, pero katapos-tapusan mautang ka lang ngayon? Style mo bulok. Opay. Ano? Te, nagkita ka to, ang weightlifting nga ni, te. Ang nakagold din na to, ihaydilin, nagkita ka to. Hagit yan, nagdog nga nilang gold medalist sa Olympic, ang weightlifting. O tapos? Again, never mind na lang, te. Te, may daniyo tayo bar. Makakuha daw ni maduha ka, barita. Ano? Ha? Nautang ka? Tapos ni ante, ate mo may lago ni Pacquiao next month, August. Ano, hindi na ako mamaposta kan Pacquiao niya kontra. Ano ba yung istoryahe? Dapat kang Pacquiao, ate, kay mga dog kita, te. Oh, te, tapos ano ngayon, gyap, te, ang powder, te, na ako ay nanay. Nasiringin ni nanay, te, ha? Utang lanay ko na yun, eh. Maka din ako, te, bye-bye. Oh, ayaw naman ka mo pagpadara ha? Good vibes na kita, kay damot natatabo nga diri ta ginaaro in real life. You're the winner.